Поющий Курай группы Курайсы из АО «Архстрой Инвестиции» пожелает вам новых сил для ваших новых побед, для того, чтобы вы дарили добро людям. Ведь столько побед возможно.